Simama okokoko ndilapha emhlabeni wena ucimba wena ngokusikidanone nelandukane nonados ucimba yini sikulo sitya imingqusho jonga dini mna bentsiba amacingo nge-tear gas yes tear gas tear gas khumba tear gas hey iRover yazi iRover ubona ngala xesha kaShaka Zulu khumba hey ungixela ngekumkani amazulu ndingumXhosa mna laa ntwana kuthiwa nguTshaka isuka ngapha ibhuqa zonke izizo mna yafika yabhuqa apha ekoloni Mxhosa ndiyanibona simamoza oko nalapha emhlabeni andilazi isiko lomzulu ngola ngokwapha wabhizi ne-apartheid le-out le isisimumu phaa endlini because ngoku wena ngoku ubhizi nabantu be-ANC Ndifundise umninawa. ndifundise umninawa ayikho le nto into le nongafuni ifunde le ntwana iyadlalisa isiyoyoyo le ngoteta ngezinto apha nezine uyomana kumvasisa izitya abo mfazi wakho le ntwana mina wami yakunyesa unye uthiwa mhlukane ne-apartheid nezi zinto umnani uGaddafi uGaddafi akanadress South America South America umna ndangena ngesibhamu uyayazi ilantuka yazi ibhazuka mnana ushanga volovolo mamela ke mina wona laa mjito urasta ne sumamelana naye utshaya laa nto yakhe uyamazi mos yonke into ayithethayo laa nto yakhe imenza abe njani abe minded athethe izinto because ufundi uyazazi izinto kuthiwa zihistory into zehistory ziyeke wena miyakumentsha mani mamele ndiyafunda pha utheni yonke into mfethu xole madoda benzozicela iswekile mani hey vala lo mlomo wakho vala inyeke ndenzeni vala inyeke lo mlomo siswa lapha kekho uhambile semsebenzini uyeza nathi siyadixelwa apha isixo sikuyihambe nazo into enzacela yona ngokuyi-1 cha silambe yethu iring athi asitshele ukutya so get the fuck go get the fuck go yo ba yeni yo jonge hempi ngathi si-apartheid ezi zikarasta abonashe but ke akho nto benzo uthi hamba lenkotha yazi uthini uthi hamba fly you another kick ndiyacinga le nto yazi just from kick I flying for you ingathi yona asezube nanto ngenye imini ne ingathi asezicela emntwini haya bhabhela bhabha bathane ubhabha uyi ubhabha uyakhona ubhabha enje ubhabhe no hey benza kuthengela one nkomo eswekile ndikubonile ba uligeza enawari ngoku ucela iswekile andivimbi iswekile sikhona isitixo traumatized wena hey rasta le ntwana ngafika ngekwendlini awandi izothini hey rasta hey man theni ngathi akekho apha hey rasta makulini ngikhwaza hey uphi lo mntana kan sikwanze sokola ngibe ngifuna iswekile ngizongaphungi hey ezintoni hey ufuna la kwadini ingxaki yasingabantu abamnyama niyopharazela ezindlini zabantu black people have been suffering for over 400 years we tend to overstand ufuna nona ndlini yam xolo nto kabawo bengicela nje uphunga benifuna uphunga in fact xa ndiyikhumsha ngesilungu le nto ndiyithethayo ndithi ke ngoku nto kabawo ndicela kuwe undimamele zakunika le nto iyifunayo kodwa zande umfomane zakunika kwadini uzundikhumbule hey isigebenga senkinga sicima ndiyala nale ntwana yayo bayinalayo jonga ukucela iswekile uvimba iswekile wakho wafinje umzi iswekile netyu yer sigebenga